Sut I ddweud wrth DWP eich bod yn byw gyda'ch partner os ydych chi'n hawlio credyd cynhwysol? Bydd y fideo hwn yn helpu esbonio a yw'r DWP yn ystyried eich bod chi'n byw gyda'ch gilydd fel cwpl. Yna, byddwn yn eich tywys trwy sut I ddweud wrth DWP a pha gwestiynau y byddwn yn ei gofyn. Mae'n bwysig eich bod chi'n dweud wrthym oherwydd gall hyn effeithio ar eich taliadau. Os nad ydych chi'n siŵr a ydych chi'n byw gyda'ch gilydd fel cwpl, mae'r DWP yn cyfrif dau berson mewn cwpl os rydych chi'n briod, yn bartneriaid sifil neu'n byw gyda'ch gilydd mewn perthynas hyd yn oed os yw'ch partner I ffwrdd rhywfaint o'r amser, enghraifft gweithio I ffwrdd. Rydych chi'n cefnogi eich gilydd yn ariannol neu'n cyfrannu ar y cyd tuag at redeg yr aelwyd, enghraifft bwyd, rent a biliau. Weithiau rydych chi'n byw gyda'ch gilydd ac yn gwneud penderfyniadau am eich bywydau gyda'ch gilydd. Ystyrir eich bod yn byw gyda'ch gilydd hyd yn oed os oes gennych fwy nag un eiddo, enghraifft mae ffrindiau a theulu yn gwybod eich bod chi'n byw fel cwpl. Dyma ganllaw cam wrth gam sy'n dangos I chi sut I roi gwybod am y newid hwn yn eich dydd lyfr credyd cynhwysol. I ddechrau, bydd angen I chi fewn gofnodi eich cyfrif credyd cynhwysol yn gyntaf. Ewch I hafan. Yna, rhoi gwybod am newid. Dewiswch byw gyda phartner. Nesaf, gofynnir I chi wneud cais ar y cyd a'ch partner. Os oes gan eich partner god cysylltu eisoes, dewiswch na rhoddodd fy mhartner god cysylltu I mi. Yna gallwch sefydlu cais ar y cyd trwy fewnbynnu cod cysylltu eich partner, ei henw cyntaf a'i cod post. Os nad oes gan eich partner god cysylltu, bydd angen I chi ddewis ydw rhowch god cysylltu I mi ar gyfer fy mhartner. Gofynnir I chi pryd y dechreuwch I fyw gyda'ch gilydd. Yna byddwn nhw'n rhoi cod cysylltu I chi a bydd angen I chi ei rhannu gyda'ch partner, fel y gallant gysylltu ei cyfrif a chi'n chi.